panjang ka lagu niko, walaupun iko pamanasan sebelum acara inti kito mulai ko dari Aciak. Aciak, ya, dari Aciak lagu dipapanjang. Sakali lai salamaik bagulo samaam suntuak kabake amak dunsanak sadonyo, ndak bibak basisiakan, ndak bainggo babateh, dalam kok salam Aciak sarumah bakakawan. Bapantun ciek di Rumuni di Sukoati mako ka sanang. Lai dicubo basaba diri, tapi dek batin ndak tatagahkan. Jikok tak dapek denai mamakai, mancaliak sajo denai labiahkan, ya. Ndak duo andai siriang. Jikok dek adiak raso tabaa, dek denai malah maso suko. Mako jo denai manggilo bana, mancaliak lasuang pipiknyo nan madayo. Dan nan ni. Jadi tapi, iya, itu lasuang padi tu. Ya, tarik papanjang. Dari Bu Yus perwakilan Bundo Kanduang, induak-induak kan kojo lagu dipapanjang. Sakali lai salamaik bagulo samaam suntuak kabake amak dunsanak sadonyo, ndak bibak basisian, ndak bainggo babateh. Kalau Inyiak Aciak ko dibaco iyo badutu, sado urang lah tahu. Asa lah nampak di baliau nan lasuang pipik tu, tarang dunia ko nampak di baliau, yo. Tarik. Oke, lanjut. Yalah. Kito tinggakan lagu salintak, jauah tambangan ka kojo. Langsuang jo lah, Nyek.